E mōhio ana tātou katoa ko wai te amorangi o te Hāhi Karaitiana, arā, te Pope. Engari ko wai te pou tikanga o te whakapono Ringatū? Nā Te Kooti te whakapono Ringatū i whakaara ake i a ia e mau here ana i Rēkohu. He whakapono e wānangatia tonutia ana e te ao Māori me te ao Pākehā anō hoki. I pōhiritia a Ngāhuia Wade ki roto i te poho o te whare o te whakapono Ringatū kia mārama pū ai tātou ki ngā kōrero mō taua whakapono me tōna amorangi hou. Hōnore he korōria ki te Atua, he maungārongo ki runga i te whenua, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. He rangi pai huarere ki te Tai Rāwhiti, he kotahi te wairua o te karaua ki te Atua. Ō rātou hara katoa kua whakakāhoretia katoatia. Mō te 30 tau kua noho pou tikanga kore te Hāhi Ringatū. Engari mō nāianei, he māngai hou kua ara ake. I tohungia ahau hei, hei pou tika mō te Hāhi, me te whakaaro e pēhea ai e noho ai te, te tangata noa iho hei kawe i nā, hei kawe i nā kupu a te, a te Atua, i roto i ōna taputanga, i roto i ōna whakatauhanga, i roto i ōna kupu katoa. Nā Te Kooti Rikirangi te hāhi i whakatū i te pito o te rautau 1800. Ko tōna papa ko te Paipera o mua me ngā poropititanga o nehe. Te ringa e tū nei a he mea poropiti nā Hāmuera, he tangata e noho ana i roto o Whareongaonga, ā, i Nukutaurua. I kite au taku tamaiti e ara mai ana i runga i te kare o nā wai. E tū ana tōna ringa mō tana hāhi mō te Ringatū. Mai i tērā wā ka koira te, te mea hei tohu mā mātou nera. Āmene ana mātou ko tū ko te, te ringa. Te waiata a Ihaia, e mea ana, He whare pēhea tā koutou i hanga ai mōku? Ko te rangi tōku torōna, ko te whenua tōku tūrangawaewae. Nō reira e pēhea i tātou e hanga he whare Ki rite ki tā te Atua i hiahia ai. He aha kē te mate o ā tātou whare tīpuna? I hangahia rā i tēnā hapū, i tēnā hapū huri noa i te iwi, tēnā he aha te mate o wērā? Ia marama ka hui tahi ngā pononga 13,000 o te Hāhi Ringatū puta noa i te motu. Huihui mai e ngā Matua i te rangi, kia tapu tō ingoa. Pai ana i te tika i te 11, a ka haere nā te rā whakaotihia i runga te 12. I te tīmatanga koira tōna rōpū, 12 ōna, ōna pononga i whai i a ia. Ana ka tohutohuhia ia. Ana kia, kia mātau koira i tohu ai ko te 12. Ērā ōna rā, e, kia noho, kia noho whāiti mātau, ā, kia pai te, te, te tohutohu atu nā, nā whakarite, nā whakahau, nā ture a te Atua. He pere tērā nā te Atua. Wētahi o nā hāhi a tangi ana te pere, a koira ka haere, ka whakahaerehia te karakia. Nā, mō te Ringatū tangi ana te pere, koira te reo whakaeke koe i runga i te marae. Ao noa, pō noa, he karakia te mahi. I a au e tamariki ana, koira te mahi. Ia, ia ata, kai te pōuri tonu. Ka haere koe te, ko rongo koe te hōnore, te korōria me te karakia e, e heke o toro e haere ana. I whakairia te pou tikanga i te rā tuatahi o te tou hou, ā, ko tāna he hōrapa whānui i te rongopai. Kāre au mōhio he aha ngā wawata a te iwi i whakatohungia au, engari koinī taku whakamārama. Ko hau te māngai mai te Atua ki a tātou, ki te tangata. Koira taku mahi. He kaihāpai hei māngai i waenganui i te Atua me te iwi. He mahi nui tērā. Āe, he mahi kaitā, kāre he utunga. Ehara mā te utu ka haere koe te mahi nā mahi a te Atua. Mēnā koe kai te piri pono ki nā, nā kōrero te Atua, a koinī tana kōrero, ahakoa e rua e toru rānei e huihui ana i runga i taku ingoa, kai waenganui au i a koutou. Ki te uia koe tētahi mea i runga i taku ingoa, māku e hoatu. Ana kai hea te whakautu mō tēnā? Tāna i homai koira. He honore, he kororia maungarongo ki te Atua, korori ki to ingoa tapu. Amen. Titiro ake ki ngā tamariki, nō te mea kei a rātou te rangatiratanga o te Atua. Ana, me pērā anō tātou, titiro ai tātou ki ō tātou tamariki. Kei a rātou nā, nā mahi mō āpōpō. Whakapakarihia ō tātou tamariki. Kia mōhio ai rātou i te wā e pakeke ai rātou, anei te huringa. Anei te huringa mō tātou, ko te Atua tō tātou piringa. Hai hōnore korōria ki te Atua mona maunga a runga ki runga te whenua e whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Āmene. Koira tētahi o nā mea hei waha, hei hari nō te nā rā e tū mai nei. Ko te kauhau i te rongopai, i runga te aroha, i runga te ngāwari. E noho whāiti nei mātou i raro tō maru. Ko koe hoki te Atua e kaha ana e mana ngā tau mutunga kore, Korōria to ingoa tapu. Āmene.